No sé si notaron y escucharon el sonido que tiene este motor. Pues ahorita ya estamos procediendo a abrirlo y ya en un momentito vemos cuál es su problema. Yo intuyo que puede ser los balancines inferiores, y ya un dado caso extremo pues el árbol de levas, pero pues ahorita en cuanto terminemos de desarmar ya veremos dónde se encuentra el daño. Ya quitamos la cabeza y pues lo que es el pistón sí se ve bastante sucio. Pues la cabeza como tal igual se ve bastante sucia, bastante carbonizada, pero el problema no es de compresión, simplemente es un problema de un sonido extraño. Al principio se pensó que fueran punterías, pero no, se ajustaron y el ruido persiste. Ahora vamos a quitar lo que es el cilindro y vamos a ver cómo se encuentra el cigüeñal y los balancines inferiores. Bueno, ya terminamos de quitar el cilindro. Este es el árbol de levas, que se ve más o menos pues sí, con un cierto desgaste ya. Pero igual otra noticia para el cliente es que la moto prácticamente no tenía nada de aceite. Pues vamos a ver qué nos dice el cliente y vamos a proceder a cambiar lo que es el árbol de levas y ya veremos cómo funciona. Bueno, y también al momento de pues el verificar los componentes, vemos como el pistón ya tiene mucho juego. Eso explica por qué tanta mancha del pistón estaba quemando completamente el aceite. Lo bueno de todo esto es que el cliente autorizó que también se le cambie pues todo lo que es el cilindro, el pistón, y pues ya con eso estaríamos garantizando que pues la moto va a tener ya vamos a eliminar ese consumo de aceite. Igual pues ya tenemos lo que es el juego de que es el árbol de levas, y este es el engrane que va pues aquí metido en el cigüeñal de este lado. También aquí ya tenemos el árbol de levas antiguo, ya lo extrajimos y pues lo vamos a sustituir. Vamos a sustituir los engranes del árbol de levas, cilindro, pistón y pues anillos, y ya ensamblando todo eso pues ya podemos garantizar que la moto va a quedar en un resultado óptimo.